Desmond. Talofa, talofa lava. Mua pea ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga vavalalata i lenei taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Le aso nei, le aso 16 masina 9 2029, tatou te sisi faatasi le fua o le manumalo i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ou te faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua i fasuaga o le Atua i so o se fatafaitaulaga, i outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua, o a faalupega, aemaise foi ia lupe faalele o le talalelei, afioga i patele ma patele le auositaulaga, aemaise le tapuaiga a le Ituaiga Sa. O le paia lava lea i le afio o le Ao o le Mamalo o Samoa, lau Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi ma lau Masiofo, le afio foi lava lea le paia maualuga i Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le saofaiga i luma o Tumua ma Pule, Ituau ma latou Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tatou Malo o Amerika Samoa, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai o le Senate, po o le Senatoa, le mamalu lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, le afio Faatui ma le Laau Namutasi, le Tootoo o Faleula, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le aso lenei pei ona fai atu, le aso lenei le aso 16, masina 9, 2025, ia o tatou iloa foi lenei aso matagofie i le faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua le gata foi i le tatou polokalame masani, a le aso foi lenei ua taupuaina aua foi le usuina o le fono, faatautoina foi o le mamalu o le tatou Malo o Samoa, le tatou Palemene, e faapena ona alu i le taimi lenei. Na o le avea lea ma mea o le a tuua ai le tatou polokalame masani, ia tatou te feofoofotai pea. O nisi foi e faa le fiafia foi i latou e matamata i tulaga o lo o i ai nei, a o lo o maua le avanoa tatou te sula ai foi le alofa o le Atua e ala i lenei itula o le taeao tatou mafuta ai. Ua le mafai foi ona avaa mai le afioga i le Tamaitai o le Maota, le susuga ia Ainuu, ia po o le susuga foi ia le afioga ia ia Iliganoa, e pei ona masani ai le Tamaitai o le Maota, ia ona ua le maua foi le malosi o le tino e pei ona masani ai. Tatou te feiloai ma lana afioga i le aso a taeao. Faamalulu atu ai o tatou polokalame faataatia foi e pei ona masani lenei taeao, tama ma tina matutua, ia o le mea masani lava, muamua ona faatalofa i le agaga o le Atua i le tatou mafutaga, Ia aemaise foi ia le tatou feoeoeai o se upu ma le Afioga Paia i le Atua, tatou te sula ai Lona alofa ma Lona agalelei, ia aemaise foi maua foi se avanoa tatou fesootai atu foi i Niu Sila le Afioga i le Atatanoa le Tesa, ia aemaise foi tatou talatalanoa e uiga i le tatou Malo o lo o i ai i le taimi nei, ia e fesoasoani foi i tatou, tatou tapuaia faiva, alofagia e le Atua si o tatou atunuu pele, i ai eseesega, aemaise foi tulaga ua i ai nei, ia tatou maua pea le agaga o le O le alofa e pei ona faatumauina e le Atua i tatou, lava le onosai, ia aemaise foi le tatou faapalepale. Ia, o le a aumai se viiga o le Atua, ia ona sauni atu lea o sina upu faaleagaga, ia ona atu foi lea o tatou polokalame masani seia ona maea lenei taeao. Malo le soifua, malo le onosai Mike, se viiga o le Atua faamolemole. Oh. Ia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, lea ua oo mai le tatou polokalame, ia tasi foi vaega sili ona taua i le tatou mafutaga, ia o le tatou malu faaleagaga pei ona masani ai. Le aso nei, o le aso 16 masina e 9, 2025, e te toe ofo alofa atu le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, tama ma tina, uso ma tuafafine, ua maua le Tusi Tanielu, lona mataupu e 2, faitauina le fuaiupu e 20, faafofoga o le au faitauina. Ua fai atu Tanielu, ua faapea atu, Ia viia le suafa o le Atua e faavavau, e faavavau lava, auā e ona le poto ma le mana. Toe faafofoga la o toe faitauina. Ua fai atu Tanielu, ua faapea atu, Ia viia le suafa o le Atua e faavavau, e faavavau lava, auā e ona le poto ma le mana. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ua maua mai ai se mafaufauga, se faamalosiau, a o se tapasā e faamausali ai pea le tatou savavali i le ala o le faamoemoe. Ia faamanuia le suafa o le Atua e faavavau, e faavavau lava, auā e ona le poto ma le malosi ma le mana. O le tele o faitauga ma tusitusiga e fai e tagata tautaua ma le lauloa i mea moni. E faapena foi tusitusiga i tagata talapepelo ma fai auala faalatua, e tautaua foi latou i le taufaasese ma le fai talapepelo. I le tatou faitauga i lenei taeao, le Afioga Paia le Atua, e mei ai ni ata se lua, ni tusitusiga ni tagata tautaua ma le lauiloa i mea moni. A faapena foi ni tusitusiga po ni ata tautaua o tagata fai auala faalatua ma tautaua i tala sese ma tala pepelo. Manaia ata ia e lua e faapena ona tatou silasila ma maimoa i ai. E i ai le isi manatu e faapea, ailoga e mafai ona avea nei tagata ma tagata tautaua, pe avea ma tagata lauiloa. O le a le uiga? O le a le uiga o lea manatu? Ailoga mafai ona tautaua nei tagata. Tagata ia, ia e lua pei ona avatu ai le manatu. Tagata ua lauiloa i mea moni ma mea lelei, ma tagata ua lauiloa i le talapelo ma fai auala faaalatua. Ia eseese lava manatu. E tele foi mea moni i nā manatu. A o le talitonuga, e eseese lava manatu e tatou. Ia, e i ai foi lou manatu tamā ma tinā, ia e ese foi le manatu o Toleafoa aemaise foi nisi au faafofoga, e eseese uma tatou manatu i le tatou mataupu. A o se tali mai le Afioga Paia le Atua i lenei taeao, o le tele lava o tusitusiga e tapuai i tagata, i tulaga lauiloa, i tulaga o le tamaoaiga, i le tulaga o le tele o tupe, le tulaga o le saogalemu ma le manuia. Le tele lava o tusitusiga pei e pauu ai tagata, pei e ifoifo ai tagata, pei e viia e tagata, tagata lauiloa, tagata e tele le tamaoaiga, tagata e tele tupe, tagata e maua ai foi le saogalemu ma le manuia. E te vaai foi i tagata tautaua i taaloga, o tagata suesue, o faipule, ma tagata faafiafia, E te vaaia i luga o upega tafailagi. O nei tupulaga i lenei vaitaimi, ma le olaga ua i ai, e omai ma o atu, e omai ma o atu. Aemaise foi ni igoa fou, e maua mai i ni ulutala fou, e foliga mai e sau ma toe mou atu. I se tala faataitai, i se manatu e tau aumai e fafo le taua o le tatou faasoa e tusa ai ma le faitauina a le Afioga Paia i lenei taeao, ua fai atu Tanielu ua faapea atu, Ia viia le suafa o le Atua e faavavau, e faavavau lava, auā e ona le poto ma le mana. I le suafa la o le Atua, ma nei suafa tatou te talanoa ai, e fai lava tele lava se eseesega. E ui lava e mafai ona faaauau pea ia suafa ma ia suafa i le tala faasolopito, ae o latou aafiaga e le tumau. Aua e uma ma uma atu. O le mea moni ma le mautinoa, e tasi lava le suafa e faavavau, ma o lenei suafa e tatau ona tatou gaua'i atu i ai, e tatau ona tatou viia ma tapua'i atu i ai. O le suafa lea o le Atua, o le suafa o Iesu Keriso, o le suafa o le Agaga Paia, po o le suafa o le Tolu Tasi Paia. Na tautino lava e le perofeta o Tanielu, o ia sa auauna i le tupu o le Malo malosi o Papelonia, Malo malosi o le lalolagi. Ia faamanuia le suafa o le Atua e faavavau faavavau lava, aua e ona le poto ma le malosi. E le i taua e Tanielu le suafa o le tupu o Nepukanesa. Leai. O le a le tautaua o lea tupu? Ma le malosi foi o ana mea na fai. E le i faapea lava na taua e Tanielu, pe na viia e Tanielu le malosi o le Malo o Nepukanesa, e leai. Sa ia viia le suafa o le Atua. E faapena foi la tatou. O a lava le malosi o le igoa o ai, o le igoa o lea faipule, o le a lava le tautaua, toe faatepa a tatou e Tanielu i lenei taeao. E leai mo sona ia taua o le suafa o Nepukanesa. Pe viia foi le Malo malosi sa ia Nepukanesa, e leai. Sa ia viia le suafa o le Atua. Manaia. Manaia le taiala. Manaia le mafaufauga. Manaia le faasoa. Aumai e le Agaga Paia ia i tatou. Tasi lea vaega e galo ia i tatou. Te i o faalogo atu, ua viia lea. Ua o vivii lea. Talofa e. O le tasi lena tala faataitai ia Tanielu. O le isi tala o Isaia, le perofeta na ia faaeaina o ia o le silisili ese ma le silisili ese o le mau i le faavavau i lona suafa e paia. Isaia 57 fuaiupu 15, auā o lo o faapea ona fetalai mai o le ua maualuga ma ua silisili, o le afio e faavavau e paia lona suafa. Tasi lena faataitaiga le perofeta Isaia. Na te le taua lava se isi suafa, na le suafa lava o le Atua. E leai se tasi na mafai ona faavaeina le amiotonu, leai ma se isi. Leai ma se isi na faavaeina le faamasino tonu, leai ma se isi. Leai ma se isi na aumaia le filemu ma aumaia le fiafia. Ae a, e le maua le malosi i le igoa o le tagata, po o se igoa o se tamaitai, e leai, ua na o le suafa mamalu o le Atua e pule aoao. E leai se tapulaa i le mana o le Atua. E leai se tapulaa o lona alofa. E leai se gataaga o lona alofa mutimuti vale. I lenei la taeao, tama ma tina, tatou alalaga faatasi, ma tatou valaau atu i le Atua i le suafa malosi o lona alo e silisili ese i mea uma lava. Iesu Keriso lea. Ia, tuu i ou autafa. E te alu, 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 e manatuaina na o le suafa lava o le Atua. Aua te viia se suafa o se tagata. Ua uma ona mai le faataitaiga ia i tatou e Tanielu, e faapena foi le perofeta o Isaia i lenei taeao, aumai faataitaiga mo tatou tama ma tina. E ui ina tatou finauina, ae auaaua lava, na le tasi lava suafa tatou te valaau i ai, o le suafa malosi o le alo o le Atua Silisili Ese, o Iesu Keriso lea. Amene. Ia alofagia e le Atua i lana upu, faapena ona naulu taitoatasi ia i tatou fesoasoani ai mo le tatou savaliga aemaise foi lenei aso. Manuia lenei aso tama ma tina, faafetai foi i uso ma tuafafine, fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia i le Atua i lea taeao. Faamanuia tele le Atua. A o le viiga lea i le Atua, faasolo ai le tatou polokalame, maua foi le avanoa, tatou te faasoa ai foi ma le Afioga i le Ataatanoa Tesa i mai i Niu Sila pe a maea le viiga o le Atua. Faamolemole Mike. Ia e faapena uma lava le tagata le tumau i sona talitonuga e femoumouai solo. Ioe, lena ua e iloa lona taunuuga e le fia galue, ae fiafia e maua ma le filemu. Faamanuiaga e masalosalo vale lona loto. O uiga uma na a le tiapolo. Ah, yeah. Ah, ah. Ae a le tagata ua maua a maua a lona fatotua i le Atua e le solo muli ala ue pea a ua sua malie te ia mea uma ua faigofie. mea faigata, aua ua talitonu le tole tama. Pamaulalo loloto ma e soso mai, e leai se mea e faigata, ae ua le pala ai. Ah. Ia e faafega uma lava le tagata le tumau, sona talitonuga e femoumouai solo. Ia e lena ua e iloa lona taunuuga e le fia galue, ae fiafia e maua ma le filemu. Faamanuiaga e masalosalo ale lona loto. O uiga uma la, a le tiapolo ae a le tagata ua maomaina. Ua a lona fatutu e le ato, e le solo muli a galue pea. A ua sua malie te ia mea uma. Ua faigofie, mea faigata, a ua talitonu le tone tama. Ua malolo loto ma e soso mai, e le se mea faigata, ae ua le pala ai. Ah, ah. Taimi lea ua toe 21 minute ona ta lea le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Ia, lea ua maua le mafutaga ma le atatanoa tesa mai Niu Sila pei ona finale na alaala ai atatanoa nei taimi, ia, aua foi ia tulaga ia sailiga malosi. Faatalofa atu lau Afioga i le atatanoa le tesa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i lau Afioga Toleafoa. Ia, ae tainane foi lena o le faafofoga a le tatou atunuu i tama ma tinā matutua, ia le loaloa o le tatou polokalame i lenei foi taeao. Ia malo le soifua ma le lagi e mama i le faafetai foi i le alofa o le Atua i ua mafai foi ona tatou feiloai i lenei vaitau o le soifua. A faatalofa atu foi i lau Afioga i Luu i lenei foi vaega o le taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia, Atatanoa Tesa, ia ua le mafai ona auai mai le Afioga i le Tamaitai i le Maota, ua le tusa foi le malosi i lenei taeao. Ia, o lea ua na o taua le ta polokalame, ia aemaise foi lenei taeao matagofie, ua loaloa foi timi e le i toe maua se avanoa e fesootai atu ai i lau Afioga mamalu. Ia, Atatanoa Tesa, ia, ua mai ia i lau Afioga i le Atatanoa Tesa, ua fai foi sina loaloa o le taimi e faatoa faafofoga atu foi le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Ia, malo faafetai i lau Afioga Toleafoa. Ia faafetai o lea lava o lo o manuia lava i lenei foi vaega o le taeao, talitali foi ia taimi o appointments i inei i Niu Sila, ia ona toe foi ai lea o le faigamalaga i le tatou atunuu. Ou te iloa i lenei taimi o le taeao, ou te le o malamalama lelei i ai i le mea lea o lo o tulai mai Toleafoa, ona o lea lava o lo o faapea e fai le a foi le faatautoga a le Palemene o le tatou atunuu i le aso. Malie lava. Ia, a o lea foi, ua faalogologo foi, e ese foi le mea la e saunoa i ai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ia, ua ka le iloa la, po o taunuu la pe leai ia le a foi le faatautoga lea e tau e saunoa pea i ai ia le a foi le Afioga a Laauli i lenei taimi, pe faataunuu pe leai. O le mea tonu lena lea ta te faatalitali atu i lenei taimi i lau Afioga Toleafoa, ae aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu. Malo, ia pei o le tasi lena vaega finale i ai ona o le tulaga o lenei taeao. Ia o le taeao lenei o lo o faataunuuina ai le faatautoga, ia aemaise foi ia le tulaga foi pei ona masani ai faiga palota a le tatou atunuu. A maea foi nale palota, ia ma lo ua maua numera foi nale, ia ona usuia loa lea o le tatou fono pei ona masani ai. Ia pei o lea ua ta vaai atu ua lalago ia le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, pei o la e savavali lava latou i lalo pei o Tulafono a le Malo, ia aemaise foi ia faavae o le tatou Malo, ia o lo o faapena ona limataitaiina ai tatou. O lea ou te vaai atu lava ma matau atu foi i le faagasologa, ia o lea lava e sosolo lava le HRPP, e ui lava i tulaga foi sa faapena ona felavasai ai foi le faiga palota talu ai, lea na faapea se i maea ia Ia a uma lea ona sue loa laia lea o tamai vaega laiti foi lea faiga palota laiti, ia maea lea ona aumai loa lea o le nofoa e tasi foi lea e 10% a tamaitai, ia ona faatoa usu loa lea o le tatou fono ma faatauto ai loa. Ia peitai, ia ou te vaai atu lava e le, tulou lava, e le vaai a le Afioga ia Dr. Tuilaepa ma le HRPP e mananao lava e savavali pea i le faavae. Ia lea la ua fiu le Faamasino Sili e tau faalogologo mai ia tulaga ia sa i ai i le i ai. Ia o lea lava e sosolo lava ia le Vaega Faaupufai i le HRPP i tulaga e pei ona masani ai le atunuu mai lea tausaga i taimi o faiga palota. Ia o ai la lea ua pau ai le pikuli? Pei lava ua toe pau ai le pikuli i Tulafono le Faamasino Sili ma le Faamasinoga, pei lava ua toe pau ai le pikuli aua o latou na faia suiga ia. Ia lea ua vaai atu, e le o mulimuli ai foi. Ioe, lona uiga la, ia, e la ua tautala mai lava faaiuga ma mea e tatau ona savavali ai. Ia, atonu lava, o le leaga ma mo le le savavali i le Tulafono. A oo la i le taimi ua fia manao e faasao le Tulafono, ia ona tagitagi mai lea o le faasaoga lea na i ai. Ia, o fea la o le a savavali ai le atunuu? Ae ui i lea, o le taeao nei lea ua faataunuu ai le tulaga lena ta talanoa ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai lava Toleafoa i le toe oo i ai o lau saunoaga i le vaega lea. Aua o lea lava matou te nonofo atu matou i inei ma matou faatalitali po o le a. Aua o lea na muamua sau le faaaliga foi a Satiu, i mea lea e manao uma ai e tatau ona fai, fai faamasinoga ma foi o le faiga palota lea na uma. Ia ou te toe kei foi i le taotaotua mai o le faaaliga o le faaaliga a le Ao o le Malo, o lea o le a fai i le aso lenei ia le faatautoga. E leai, o le ese lava le mea lea e alu ai ia, e le o mautonu le tatou faigamalo i le mea lea ua i ai, i le mea lea ua i ai. Ia, o le matau lava lea o le mea la ke nofo atu ai ka mafaufau, se i tatou, se i fai, se i fai o mea agai ai po o mea ia, o mea ia, o mea ia e fai ai. O se tulaga e le mautinoa ma le mautonu ia le, ia le faafofoga foi lea a le tatou atunuu i le mea lea o lo o i ai, aua o le mea tonu lava lea na faaletonu ai, le tele o le soliga o le faavae lea na i ai o le tatou atunuu. Ia, a lea lava e lea foi tou te vaai atu i ai, o le mea la lea, e leai lava ma se faatuatuaga o i ai, leai se faatuatuaga i le Ao o le Malo, leai se faatuatuaga ia Satiu i le mea lea e i ai le tatou atunuu lau Afioga Toleafoa. Aua lea la ua kalepe kalepe le tatou faavae, ia lea la ua alu nei ua le, ua le, ua le, ua le, ua le, ua, o le mea tonu lava lea ua le faavaea le mea lea ua i ai le tatou atunuu. E pei o tulaga na e a foi e popole ai ia ita foi lea, popole ai i le vaega lea lau Afioga Toleafoa. I, na, a le i amata tatou polokalame, ia sa mauaga se vaega fina le o le, o le, o le a fina le o le, o le faamatuu o le, o le susuga i le faafeagaiga lea na faia le lotu ananei. Ia, sa ou faalogologo atu ai, manaia lava, manaia foi o le tala na ia Saulo ma, aemaise foi ia Tavita ma Ionatana. Ia, le tulaga foi lena le lamalama o Saulo e fasioti Tavita, ia a o Tavita ma Ionatana e vaai atu le atalii o le tupu e leai lava ma se tulaga faapena o atagia mai ia Tavita e tau ma sui i lona tama. Pei la o le faamatala lea o le tala a le faifeau, ia aso vali mai loma o lau Tusi Paia, ia ua fai loa e amata loa le polokalame talu ai, o le toatele foi o tamā ma tinā o si o tatou polokalame, talu mai lava le palota i le 2021, ua le toe fiafia latou e toe matamata i mea a le Malo, mea faapena, mea po o mea ia ua i ai nei i le taeao nei. Ia ae pei e faatalitali lava latou i le tatou polokalame, ia sa i ai foi le fautuaga faapea, ia leai foi nisi faapea mai po o tatou live i Samoa, e leai, o lea lava e avanoa ia tele foi lea mo le tulaga foi lea aua e tasi lava faatupu i le tai 5 tausaga pe tai 4 tausaga faatoa fai se mea faapea. Ae talu ai ona o le tatou polokalame faaauau, leaga e toatele foi o nai tama ma tina matutua ua uma lava ona seki le latou taimi. E maea loa le polokalame o le Maota Samoa, faatoa mafai loa lena atu foi latou e maimoa atu i nisi foi polokalame. Le ala taua lena ta faasoa i lenei taeao, ia ona o la ua i ai foi nai tama ma tina o lo o faapena ona fiafia latou tatou te faasoa faatasi pei ona masani ai. O le tulaga mamafa lena ia te au. A o le tulaga lea ua e saunoa ai Atatanoa, faapea o le tulaga lea le ia e moni lelei, e pei o le mea lena sa faamalamalama foi i le Aso Sa i le tele o taimi sa fai ai se faamatalaga, ua uma ona faataoto aulape o le Tulafono i le Afioga i le tatou Faamasino Sili le Susuga ia Satiu. Ua maea la ona faatulaga mea na mai le palota talu ai, ia e fai mo mea o palota foi lea pe a faapea la e i ai sui foi lea, ia ona fai loa lea o le palota laitiiti pe a uma le palota tele i nai sui foi lea lea sa tufa tupe ma mea faapena. A maea loa lena, ia faatoa maua loa lea o le avanoa e saili ai po o ai se tinā na te mauaina le nofoa lea o le 6%, o le 10% e ono tamaitai. Le taimi nei la, na le lima tamaitai. Ia, afai la e fai le faatautoga nei ae le faatautoina le ono tamaitai, lona uiga la, pei ua toe foi foi i le soli faavae soli tulafono. A, pei ua toe foi foi pe afai. Ae afai la e finagalo o la e faatauto i nei, lona uiga, ua tatou iloa ai e sese le iuga o le faamasinoga lea na fai i le palota talu ai. Po o fea lava la o mea ia e lua e atagia mai, o i la lea ua iloa ai e le atunuu le sasi ma le mea ua o pu ai le tatou faavae. Afai la e le faatautoina ia alii ma le manu i nei, ia po o le nofoa tamaitai lea pei o alii ma le manu la e maualuga lava lona fuainumera i le taimi nei, afai la e le faatautoga nei, ia lona uiga la, ua toe foi lava tatou i le 2021. Ae afai e faatauto nei, lona uiga ua faamaonia ai ia le tulaga na opu ai le tatou faavae mai le iuga o le faamasinoga. Mea la ia, ia e le faapea se mea e toe foi i tua tatou, a ia malamalama ata tanoa tesa. O le isi mea lea ua e saunoa mai lea ta te faalogologo atu, ia pei e foliga mai, aua o le mea tonu lava lea ua tupu nei, sa faatali foi lau lava tilotilo ma lau talitonuga, a sa ou mafaufau faapea, lona uiga, o lo o faatalitali uma le atunuu, po o le a se saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, aua o le mea lena lea na tupu talu ai, ioe, o le mea na tupu talu ai, ina ua malele le Ao o le Malo, e toe foi e fai faiga palota. Ae o atu ia le vaega o le FAST, o ave le, i le, le afina le Faamasino, ia, lea la na sau ai lea o le iuga lena a le Faamasinoga, e ui lava ina soli faavae solitulafono, ae faaaoga pea e faalagolago le malelega a le Ao o le Malo lea ua aveese. Sa manatu la lau vaega lea, o le a toe tupu le mea lea. Lona uiga, afai loa se tulaga faapena, lona uiga pe foliga mai o le latou manatu, ia o atu loa le HRPP, o lea ua taatia aulape i le mea lea, e tatau ona tatou o i le mea lea. Ia, ona toe aveese foi lea o le malelega a le Ao o le Malo, ae faataunuu pea mea ua uma ona taatia. A o le faalavelave la, e ese foi le mafaufau o le Afioga i le Taitai Sili ia. E leai, e tata lava latou i le moa o le ala, e tatau lava ona savavali i le faavae. Ia, o lea la ua oo mai i le taimi nei, ua fiu e faatali le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, a o la e alu lava le toeaina ma le HRPP i mea e masani ai le faavae o le atunuu. O lea la ua tutu nei le Faamasinoga ma lana faaiuga na fai i le palota 2021 lea ua uma atu. O ai la ua faaaogaina lana, lana, lana faaiuga na fai? E leai se isi. E se mea i na amataga, o le leai e se isi e faaaogaina le Tulafono ua uma ona taatia. O ai la e tuuaia? Aua ana faapea nei e fina le e faapea mai e alu le Taitai Sili e alu e ave le complaint o lea ua ama ama, lona uiga, o le a tuuai foi i luga o le Afioga i le Taitai Sili nei mea. Ae peitai, o le a savali le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa i le Tulafono Faavae a Samoa, lea lava tutu nei le Faamasinoga ma tilotilo, e leai lava ma se isi fia faaaogaina lana Tulafono na faia. Aisea? Ia, o lea la e tali uma tatou. E le mafai ona tali atu Toleafoa ae la ua outou iloa le tali a Toleafoa ae ta talanoa tesa. E pei la o le mea lena lea e tupu nei ae ta talanoa. Saunoa mai. Malo. Ia, o le, o le, le, i, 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 i lou lava manatu i ai, ah, sa tatau ona foia le faafitauli lea ina ua maea le, ia, ia, le, ia le, faa, le faafitauli lea na i ai i le 2001, aua e le mafai lava, e le mafai lava ona agai i luma le tatou Malo pe a faapea lava, ia, e a foi, e, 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 e tatou alu lava i le soli faavae, ah, Ioe. Uma sa i saunoa sa tiu e i le soli faavae ma le soli tulafono ae faaaoga pea. Lea la ua uma ona saunoa saunoa, na le toe sau loa laia toe faasao lana mea lea ua fai. A, pei o le mea lena lea e le o fetaui ai le faaletonu, tele le faaletonu lea ua tulai mai. Lea la ua fai fai fai, na le toe foi loa laia e toe faasao le mea lea na i ai. O po o le mea la la manao e alu e a faapea, a, o lea la manao e a foi e a foi e e agai i le mea lea ua i ai. Ae tele lava le faaletonu lea ua tulai mai. Mo'i lelei. Tele le faaletonu lea ua tulai mai. Pei o le mea lena ta te faanoanoa ai tele i le mea lea ua tulai mai lau Afioga Toleafoa. Mo'i lelei. I le, o le taumafai o isi tagata o le tatou atunuu e faasao le mea na sese i le 2021, a. A lea lava e tulai mai lava ia Satiu, o lea lava e tulai mai lava Satiu, e ai se tagata fofoga o le mataupu lea ua tulai mai. Aua sa faapea ka ita, na uma loa le faaletonu lena, e pei loa sena faamatalaga, ia, omai tatou toe iloilo lelei le mataupu lea na tulai mai. Ia, a o le mea lea ua i ai, na tuufau lava e Satiu na ua faaaoga le soli faavae ma le soli tulafono, ae leai ma se taumafaiga foi lele ina ia toe faasao le mea lena. Lea la tatou alu alu sese ai lava la mai le 2021 seia oo mai foi i lenei taimi. Ua la toe alu sese ai lava foi ma le faigamalo fou lea i mea ia o lo o tulai mai. Ia lea la ua tulai mai le faaletonu lea ua i ai lau Afioga Toleafoa. Pei o a foi o mea na lea o lo o faaletonu i le taimi lenei i le tatou atunuu. Ae a tatou manatu foi la le alu i luga le alu i luga le tatou Malo, a tukaia ai ia le finagalo o tagata o le tatou atunuu ona o le lē saosao o taitai o le tatou atunuu ma faamasino o le tatou atunuu le sao i le faatinoina o latou galuega. Le saosao i le faatinoina o latou galuega. E pei o le manatu lena ua i ai. Ae e tatau ona toe foi e faasao le mea lea na faaletonu mai 2021. Ia ona tatou taumafai loa lea ina ia alu i luma le tatou atunuu. Ia a o le taimi lenei, e le mafai, le mafai ona toe alu i luma le tatou atunuu. Leaga tatou te fai tilotilo i tua, tatou tilotilo i tua i le mea ua tutupu. Ia ma mea o le a agai ai i luma le tatou atunuu lau Afioga Toleafoa. Mo'i lelei, ia pei o le tasi lena vaega foi lena lea ua oo atu ai le ta faasoa o faafofoga foi tama ma tina i lenei taeao. O le mea moni lava tatou Tesa, e ese le lelei o le ese le lelei o le tofa mamao o le Afioga i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa. Mataulia la, ioe, sa tatau la i le mea sa tatau ona tupu, i tatau ona o le HRPP i le faamasinoga e tau i ai, se i uma pea mea ia uma faataatia i le faamasinoga talu ai. Ae peitai ane, ua ese le mea lea ua savavali ai le HRPP, e savavali ina ia faasao le faavae. Ia, toe pau lava le mea lea e misi i le faavae, o le faatautoina o le nofoa tamaitai lea whina le 10%. Aua lea ou te le iloa nei i le taimi nei po o faatauto. Afai la ua faatauto le tamaitai pei o Aliimalemanu lea e maualuga lana pasene i le taimi nei, faatauto le faiga faatautoga lea e fai i le aso nei, ou te talitonu o lea ua toe foi lava le tatou atunuu i le mea na sau ai. E le gata i whina le na uma loa faiga palota, ae faatalitali loa palota laiti. Tusa la, pe ua le mulimulitai le tatou atunuu i le mea ua uma ona faataatia e le faamasinoga mai le palota talu ai. Ia, o le fesili la tele la o tulai mai, o ai la lea ua faasaoa le faavae? Ia, o le tasi lava le tali, o lea ua faasao e le HRPP. Ua aisea, ona o lea ua uma le palota, ua tele nofoa e maua e le vaega lea o le FAST. Ia, mo latou nofoa e tumalo ai. Ia, a o nā nofoa, lea ua loma faamasinoga laiti, ona lea matua tele lava le complain o le HRPP, ona o le aafia o tupe, le aafiaga lea o tupe e faatau ai palota. O lea la la o le tamisaga lona lua, a lea la ua vaai atu i le ata lea i nei, ia leaga se taitai na lelei, se taitai alofa i le atunuu ma lona faavae, e lea e taimua ai le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. Ia tasi na aoga lelei mo le lumanai o faiga pati mo le lumanai. Ioe, afai foi la ua sasi le faamasinoga, taumafai pati e o sao. A la la na sasi le faamasinoga, ona o pati foi lea ia na o ave i le faamasinoga, le malelega o le Ao o le Malo. Ae ae le i avea e Tuilaepa le malelega i le, i le final le faamasinoga. Leai, ua paua le malelega o le Ao o le Malo. Usitai uma tagata, ua malele le Ao o le Malo, o le, o, o le Ao o le Malo o tagata uma. Ia, o lea la ua usitai le HRPP. A fai nei la le taeao nei, aua ou te le iloa pe i ai se isi e po ua faatauto le, le nofoa tamaitai. A fai la e le i faatautoina, ia lona uiga foi, ua i ai foi le lape lena. Lona uiga, e le iloga ona sao le tatou faavae. O le vaega muamua lena. O le vaega lona lua a talanoa le TSA. O faamasinoga ia e faia nei, o faamasinoga, o faamasinoga foi nale o le faamasinoga laiti aua faiga palota i le Malo lea na malo ai le toatele o sui o le FAST. Ia, o lea e tele moliaga ia avatu e le HRPP ona o mea nei e tufagatupe, e le mafai ona natia. O lea ua malamalama i luga o upega tafailagi aemaise foi ia totonu o pati taitasi. O lea la ua uma nei le faatautoga, fai se tala faataitai. Ia ua maea nei, uma ona faapaia, uma ona faafiafia. Ia, ua mai luga, ua uma ona fai asiga, ua uma fai faamaupuepuega, uma fai viiga, ia tofi o latou. Ia, ae atu le vaega e lua, ia mataulia la, na le toa 30 ia vaega a le FAST, ne pe 31 atu e loa 30. Ia, o nofoa la le Palemene, e tatau ona 26 ma le isi 26, 52 la ia lea. Faatasi ai ma le nofoa tamaitai pe a fai e le i maua mai se... E 52 la nofoa i ai. A faapea la e 30, na le ono lava nofoa e pauu mai o, a talanoa Tesa. Na le ono lava nofoa e pauu mai toe fai le palota. 26, 26. Ia, na le fa lava nofoa, talitonu, na le fa lava nofoa e pau mai. Maua lea le 26 uiga la, afai e fai faamasinoga laiti ia ae pauu mai ni nofoa se fa a le FASA. Ia, lona uiga, ua tutusa loa tai 26, 26. Mataulia la, o le tulai mai le tuufaatasiga o le Vaega Fiame, le SAP, ia ma le Tutoatasi, o le latou uma le i latou ia ua lau mo numera le la itu. Ae afai la e uma ae tele nofoa e pauu mai a le FAST, lona uiga, ailoga e, ailoga e lasi i se masina le vaega lea. Tailo i ai ae talanoa. I. Ailoga e atoa se masina, aua o lau lava talitonuga lea i ai, i le 100 aso lea na faitau faapea a maea loa faitau lea o aso e 100 ona maua lea o faamanuiaga a le mamalu o le atunuu e ala i le kola, pelega, ia, aemaise foi ia nai pepe fanau, fou e fanau mai i lenei lalolagi, ia, aemaise foi ia penefiti nai tagata mamai, ia ma le latou supa. Afai la e finale e uma le faatautoga lea faitau aso e 100, ou te talitonu, ua le maua se tulaga faapena ona o le a? Ona o lea ua manumalo mai le FAST, ua tele latou numera i auala la ia lea e faatalitali ai faamasinoga. A uma faamasinoga ia e fai ae pauu mai ni nofoa, ia e tatau lava la ona pauu. Aisea? Leaga ua soli foi le Tulafono o Faiga Palota. Ia e le mafai la ona tautala i le taimi lenei se i fai muamua faamasinoga. O le vaega la lena a talanoa o le a sou iloa i ai. I le, i le, i le, a foi, i le, i le tulaga i le tulai mai o le, o le a foi, o le, o le, o le, o le, ia, o le, o le faiga palota ia ua uma, ua uma le faiga palota, ua tulai mai ia, ia, ia vaega. I. Ae, ia au lava ia lau Afioga Toleafoa, aemaise foi le mamalu o le, o le au faafofoga i lenei taeao. E le o, e le o tulaga mai i se tulaga lelei le tatou atunuu, lau Afioga Toleafoa. Mo i lenei. Leaga ia au lava ia, e le i faia e foi e Sakiu lona tiute sa i ai. I. A lea lava e nonofo mai, ma totogi lava, o lea e nonofo mai lava, lea foi la alu atu ma, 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 ma le faigamalo, le faigamalo fou lea, ma, ma maua lava latou totogi. Ae le o faia le mea sao, e le o faia le mea sao. E o le mea lena ta te faanoanoa ai lava ita lau Afioga Toleafoa, Ia ona o le tulaga foi lele i le o le le faia lea e le sao, le le faia le mea sao e le Faamasino Sili. Le la la toe alu ai foi la ia pe fia ni masina o le a i ai ia le tatou faigamalo. O lona uiga, e faamoloau lava foi faapea e alu alu lava uma le 3 tausaga pe 2 tausaga pe faapena, ae fai mai ua uma. Ae fai mai ua uma. Ona o le le faasaoa lava o le faaletonu, leaga lea faapea ia le tatou Tulafono Faavae, alu sese ai, mafua mai ai le 2021 lau Afioga Toleafoa, pei o le mea lena ta te faanoanoa ai a ita, aua o lea ta te manao atu a ita, o le Malo, mai lava le Malo e tulai mai, fai le mea sao. O le faalavelave, ua mumusu uma e fai le mea sao, ua gaugau ia maua a latou galuega ma mea faapena. Ia maua a latou galuega ma mea faapena, ae le i ai se faafetai foi lele, ina ia fai le mea sao, ina ia faaleleia ai le a foi le tatou atunuu. Pei o le faanoanoa tele lena lea mo au lava foi ia, i le tele o le faaletonu lea ua tulai mai lau Afioga Toleafoa i lenei foi vaega o le taeao ma le mataupu ua tatou talanoa ai. Mo i lenei. Ia, matalia o le faaiuga lea na fai i le palota talu ai, na fai ona o le FAST. O le FAST na o i o le Faamasinoga ave ai ma aveese ai le malelega a le Ao o le Malo. O le FAST e ona le aikia lena. Lea la ua pale mai le FAST, ae le o le HRPP e fai le aikia lea na latou faia, ae o sao pea le HRPP i lalo o le faavae. O le mea la ua tupu mai i le taimi nei, o ai la lea ua tetee le Tulafono? Ia, le uiga e tatau ona tetee le vaega lea na o latou sa tatau ona faapea mai, ia, malilie ia, o lea ua taoto aulape, ia, le Itu Agai, ia vaai, se i uma pea mea ia na fai i le 2021, ia ona faaalu loa lea leaga o matou lea na matou ave. A o le faalavelave, ua tilotilo atu loa, ia sao loa lau Afioga ae talatalanoa tesa, ua vaai atu loa mo le avanoa oso loa. Maua loa le avanoa oso loa. Ia a oso foi ua uma ona tou o fai le a foi le talosaga, ua tuu mai le avanoa. Ia o le a la le mea ua toe naunau ai loa i le taimi nei? Ia e le afaina. Pau le mea ia iloa e le atunuu, po o ai le Vaega Faaupufai o lo o tutū i le faavae. Ia lea la ua, lea ua tatou iloa, ia, o lea ua tutū lava le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa i le faavae. A uma loa le faiga palota, ia ona o loa laia lea. A o le fesili la, e faafefea la le iuga lea ua uma ona fai e le Faamasino Sili ma le Faamasinoga? E ui lava ina soli faavae, a, lona uiga, o la e faatino e le FAST. O la e faatino e latou le iuga lena. E lea ua i ai i le taimi lenei, e tiga ona latou iloa atu e le ua uma ona faataatia, ae fai lava. Ioe, pei o le mea lena ou te iloa ai le eseese o tofa. Ia aua o lea e le o faatinoa e le Afioga i le Taitai Sili mea na, la e sosolo ai lava i le mea na masani ai. Ia a o la ua tutu nei le Faamasinoga ma tilotilo, o ai la e tuuaia a talatalanoa tesa? O ai e tuuaia? E tuuaia le FAST pe tuuaia le HRPP pe tuuaia le Faamasinoga? Ia, o au lava ia ou te tuuaia lava le Faamasino Sili, leaga e le o ia e fai lana galuega. Mo i le. A lea la ua i ai lou nofo foi lele e kali lona totogi, ae leai ma sana galuega o faia. Leai sana galuega o faia ina ia faafoi le atunuu i le mea e tatau ona i ai, e mafai ma fiafia ai le atunuu, ma toe foi le atunuu i le mea sa i ai. Leai ma sana mea na faia. Mai le 2021 seia oo mai lava i le aso, lea foi la ua uma atu ma le, ma le, ma le, ua oo i le aso e faatopua i le 2025, e leai ma sana mea o faia. That's why ou te fault ina e au ia le, ia le afioga i le, i le ako i le Faamasino Sili. Lau Afioga Toleafoa. E manaia la pe faapea e faafaigofie ona malamalama le mataupu lea. Ae talanoa Tesa. Manatua e lima lelei vaega ia e tatau ona tilotilo i ai tatou. O le FAST, o le HRPP, le Afioga i le Faamasino Sili, o le Ao o le Malo ma le Tamaitai Palemia lea Fiame sa i ai. O latou la ia e toalima, o ai e tuuaia a talanoa Tesa? Mai le toalima lea. Aua o le Ao o le Malo, o la e i ai lona avanoa. e tilotilo ai foi i le mea ua tupu, a, mulimulitai i le Tulafono. Ia, a lea ua kolosi mai le malelega a le Ao o le Malo. Ae sa usitai le Ao o le Malo i le, i le, le 2021, toe tuuese lona malelega. A lea ua oo mai le taimi nei, ua alu lava le malelega a le Ao o le Malo. O le a la le mea ua le mafai ai e le Faamasinoga ona taofi le malelega a le Ao o le Malo se i toe, toe faasao pea le mea lea? A la ua alu lava. Lona uiga la, o la e savali le, le, le Ao o le Malo i lalo o le Faavae. Lua, o le Tamaitai Palemia ia Fiame. Le a la le, le role a Fiame i le tulaga lea? Aua o ia lea sa, a, o ia e fautuaina. Lona uiga la, e tele le avanoa e faasao ai Fiame le, le mataupu lea. Ae peitai, ia lea ua ave le faamanuiaga a Fiame i le susuga ia Laauli, ma faaalu loa le tatou Malo, ua lua. Ia, Faamasino Sili, e faafefea la ona faasao e le Faamasino Sili le mea lea? Ia, e le mafai ona faasao aua seiloga e te alu i o faatoa mafai laia lena, aua e le mafai ona nofonofo na ia seivagana lava le amiotonu a le Atua e tatau ai ona sau e faasao. Ia ona sao ai lea o le mea lea e te faitio ai lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Le isi, o le vaega o le FAST, o le taitai o le FAST le Susuga ia Laauli, pe le tau atu i lona foi tofamamao, o lea e i ai le mea lea e tagi mai, o le Faavae. Ia, ae afai o le tulaga lea lea ua manao ai latou ia e faaalu loa, ia e leai se mea o i ai, aua o le mea lena na masani ai. Ia pei e foliga ma na faifai le mea lea i le 2021, lea ua oo mai nei i le 25, ua le fetaui mo latou, ia lea ua oso loa faa-25 le mea, a le mea, toe faaulu le mea i lalo o le mea na uma ona latou faia. Ia, o le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili, o lea lava e sosolo latou i lalo o le Faavae. O lea la ou te fai atu, o ai la le toalima lea e toaia? Ia lau tali i ai Toleafoa. I. Vaeane foi lau faafofoga mai ma le faafofoga mai a le tatou. O lau tali i ai, faigofie, e tuuaia lava Satiu. End of the day, e tuuaia lava Satiu. Leaga o ia lea na amata le faalavelave. I. E amata e ia ia lana faaiuga na fai i le 2021, lea lava ae le i faasaoa i lena taimi mai le 2021 e oo mai i le taimi lenei. A o lea foi la la toe alu ai ma le isi faigamalo. Lona uiga, end of the day, ua ia lava ia le, ia le afioga i le Faamasino Sili. Ia le afioga i le Faamasino Sili, le ma tiute ma le mea e tatau ona faataatia mai ai le tatou atunuu. Ia, na, na, na toe foi ai lea se, se tulaga lelei e tatau ona i ai lau. Ia, ia te au lava ia, ou te tuaia le Faamasino Sili, ou te tuaia Fiame, ou te tuaia foi ma le Ao o le Malo. O latou ia, o la e i ai le malosiaga i le tulaga lea. Ia, tuu mai loa i Vaega Faaupufai, ia ou te tuaia foi le FAST. Na o le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le HRPP, o lea e sao mai i i. Ioe, e leai se latou mea sese na faia. Ia, a o le vaega ia, o lea ua nonofo nei ma mafaufau, ia, ia te au na ia, ia ae ui i lea, ae te talanoa te sa, o le mea ua tupu, ua tupu. Sa le tau la ona tupu le mea lea pe ana faapea e mananao ia tatou savali i lalo o le Tulafono pei o le mea e masani ai. Ia a o lea la ua tupu nei, ia, e tatau lava ona i ai se faigamalo i le lumanai, latou te faasaoa atoatoa le malepe o le tatou Faavae. Ia pei o le vaega muamua lena ta talanoa ma le vaega e lua lena ta faasoa i lenei taeao. O le isi vaega ta talanoa Tesa, o lea e ave le, lea e ave le faasea a le, a le HRPP e tusa ai ma le, ma le suafa lea a le Susuga ia Laauli, e le i atoa taimi masina faatupulaga fina le faasalalauga, a o lea ua aloaia i totonu o le totonu o le afina le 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 Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Ia lea la e ave ai lea na ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa ae te ua faamatala mai i le mamalu o le atunuu, la e i ai le latou vaega la e ave ai le latou faasea. Ia, lea na ou fai atu ai lava, po na o le suafa lea e ave i ai, ae fai mai, e leai, a afaina ma sao latou, ma aloaia le latou complaint na avatu, lona uiga, o le a toe fagafua le nofoa le susuga ia Laauli. Ia, E ese lava Laauli, lea ou te faalogo e i ai foi nisi matai i o i, ia, lea e sao mai o le fasa i o i Salafai, o lea foi e sau i le auala lea tasi, e le i atoa foi ia aso faasalalauina ai lona suafa matai, ia ona faatoa qualify ai lea i le faiga palota. Ia, a lea na lea faalogo faapea la na alu lava i le uiga o faataga foi i le afioga i le Komesina o Faiga Palota. O nai mea laiti ia, e tatou te le iloaina, e foliga mai pei e faale se mea tele, a o le matua mea tele lava a tatanoa, ona ua soli foi le Tulafono. Ia, o le a sou finagalo i matai e lua pei ona taua? You know, e faafetai lava, faafetai lava lau Afioga Toleafoa. Ia, aua o le mea lava ia, you know, e le tatau lava ona faia ni mea faapea. A le qualify le tagata foi lele i le, i, i le, i le, i le, i le, i le tulai mai se, i se suafa matai, e tatau lava ona faaleaogaina. E, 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 e tatau foi la ona maua le avanoa foi lele e faapea mai ai ia le, le, a foi le CEO o le, o le, o le Faamasinoga, faapea faapea mai ai ia le, ia le a foi le Komesina o le Faiga Palota, leai e le o qualify oe leaga na e taitai na, na, na foi na o i aso. Ae ua e vaai la oe i le tele o le faaletonu lea e i ai le tatou atunuu. A. Mo i le. O ituaiga mea uma lava ia e maua i le le, i le faaletonu mai lava o faiga faamasinoga mai lava sa tiu. Lea la e oo mai i lenei taimi o lea e tauave pea ia le faaletonu lena o lo o i ai le tatou atunuu, lau Afioga Toleafoa, ae avane foi le, le, a foi le, le, le faafofoga mai a le, le tatou atunuu. O le a latou alualu faapea ai lava ia, ia, ia mea, ae le, le faasaoa e Satiu ia mea e tatau ona faasa, sa tatau ona faasao i le 2021. A le uiga la o le, o le mea lea, ua tatau ona aveese ma lona tofiga. Mo. Ma aveese ma lona tofiga. A le faia le, le a foi ia, ia le faasaoa le mea lea, a, leai. E tatau foi la ona aveese ma lona tofiga lea ia. E le tatau ona i, aua o lea ta te faalogo atu, a, o lea e manao e toe foi atu i le, i, i aga ia ia le, toe foi atu i aga ia le tutoatasi o le, o le a foi o le, o le, lea na, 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 lea na fai e nei faamasinoga, lea na fai e nei faamasinoga, toe foi atu i aga ia le vaaiga o faamasinoga e lua. Lona uiga, lea foi la e manao i, i, i faamasinoga e lua, ae le o mafai ona faia ia le, e le o mafai ona fai e le, e le, e le Faamasino Sili ia le mea e tatau ona fai. Moi, moi. Mea la na e le tatau ai ona ia maua ia, e le tatau ai ona ia maua ia le mea lea o le faamasino, faamasinoga o, o Samoa, ma le faamasinoga maualuga foi lea, lea, lea o lo o pule ai i le taimi lenei. Faasolitulafono, i. Aua o le mea lea e i ai, manao na ia e ue uma atu mea ia ia. A, and he is doing absolutely nothing. Absolutely nothing. Lea la faapea ai le tatou atunuu. Lea foi la la toe alu atu 25 i le ua uma le faiga palota. Ae leai ma se mea o faia i le mea sese ia na tulai mai i le a foi le faigamalo o le tatou atunuu. O e pei o le mea lena lea e alu ai lou manatu i ai i le, i le, i le mea lea. E le, a, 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 a faaletonu, a e faaletonu i le faiga o lau galuega, e sili ai la ona e faamavae, ae sili ona alu ese ma le mea, ae le faapea o lou manatu, o lou manao e avatu uma faamasinoga i lalo o, o oe, a, ma e pule i, i, i le a foi i le, i le faamasinoga a le atunuu, ae le o fai lava au galuega ma lau mea e tatau ona e fai. Mo Ioe, e pei o le mea lena Fofoga, ta te faanoanoa ai lava, ta te faanoanoa ai lava, e le o faia e tagata ia e a foi e avatu i ai le faatuatuaga o le tatou atunuu ia latou galuega na fai. Ia, a lea lava e, e, e a foi e finau mai ai i, i le mea la, latou te mananao ai latou, a, ae le vaai i tagata e ona galuega, o le, o tagata e ona galuega, o tatou, le atunuu o Samoa. Lea lava e, lea na o tatou nofonofo lava ma tatou faatalitali i ai i le mea latou te faia. A o mea la latou te faia, e le o ni mea, e le o ni mea foi lele o, o, o mea e solitulafono. Mea e solitulafono lea latou te mananao e fai. E tailo i ai Toleafoa, a o lou manatu e ta te manatu lava ita ia, e tatau lava ona toe foi le, le, le atunuu, toe foi i le faiga o le tatou faavae ia tatou toe alu i le, i le, ia, aua o lea foi ua fai foi le faaiuga i le 2021. Ia, na tuufau ai lava lea faapea, e leai se mea o faia, leai ma se mea o faia i ai i le faamasinoga o le 2000. A o mea e tatau ona faia, e tatau ona ia faasaoa ia le mea lea na tulai mai i le 2001 i le i le i le afioga la le Faamasino Sili. O le mea e tatau ona ia fai aua o ia na faia, e leai se isi na faia. Na fai lava e na ia ma lana lana filifiliga fai toatasi lea faapea mai e a foi e solitulafono ae faaaoga pea. Ia o fea mea faapea ua fai ua ua fai sona i sona manatu faapea ia ia mea a le tatou atunuu. A, leai, leaga e le faapea na e le faapea, lea o Sakiu ia faatoa avatu nei ia. Sakiu ia faatoa alu atu nei, a ua leva ona nonofo mai ia ia foi ia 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 kamalilii kama kamalii matutua ma faitofa o le tatou atunuu i le taumafaiga o le tatou atunuu ma le tatou Malo. A lea la le 60 tausaga a lea ua talepe faapea ia ia e ui lava ina soli faavae, e ui lava ina soli faavae ma soli tulafono, ae faaaoga pea. O fea foi ni faaiuga faapea? Aua e sese mai foi lena faaiuga i le amataga. A. Aua le mea i, koe foi lava i le, i le a foi i le Tulafono Faavae na i ai, ia na uma la ia. Koe foi lava i le Tulafono Faavae, na uma la ia. Pei o le tulaga lea i sou, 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 sou lagona i le, i le mataupu lea ua tulai mai lau Afioga Toleafoa. Mo'i lelei. Ia, pei o le tasi lena vaega e tatou te tutū faatasi ai, tatau lava ona toe faasao le tatou Faavae. Ia, lea lava ua taumafai foi le HRPP e faasao le tatou Faavae, ia, ae paga lea, ia, e ese foi le vaai o le la vaega ia. Ia, ua uma foi faamasinoga, ua uma foi ona aumai faamasinoga palagi ma fai faaiuga fou, faaiuga na latou faia, na o le tilotilo lava o le Faamasino Sili i le itu agavale, tilotilo le itu taumatau, ia fai loa lana faaiuga, aua ne i faapopoa ai nisi iusiu, ia ma nisi lava mea i totonu, pe toese foi. O mea la ua i ai, o mea na e fai mai le faaiuga. Ia, ou te iloa ia o le o le tatou le tatalo lava i le Atua e talosia le Faamasino Sili. E moomia e tatou faatagi atu i le le Agaga Paia e fesoasoani mai pei o mataupu nei aua e leai ni tali e maua. Ma pau lava mea ia na o mea e tatau ona faamalamalama ai le mamalu o le atunuu ia lava le latou silafia i luga o le Tulafono i mea faapenei. Ia, aua e fia maua la le 2/3 e aveese ai le Faamasino Sili. Ia, o le ala o te vaai atu, ia e le i taitai lava mo se 2/3. Na pau lava la le mea e maua ai le 2/3, o faiga palota laiti ia o le a fai nei. Aua ou te iloa e matua fai lava sina ogaoga tele. O lea la ua uma nei ona fiafia le FAST ma fai latou tulaga. Ia, a o la e tietie ma le toalua o le taavale faapea, fefe a toe sau le mea e, a, e faamaonia ia lau solitulafono o le mea lea. Ia ona faapea loa, ia, o le mea ea na fai atu e aua ne i vave ona tau to, o le mea na fai atu faatalitali laitiiti se i, a. Ia o nai mea faapena. Le isi la vaega o fia fesili atu ai tatou talanoa tesa, e lua la suafa ia nei o le suafa o le Susuga ia Laauli ma le suafa o se tasi o fina le sui tauva le FAST mai o le motu Salafai. O lea la te faalogo o suafa la ia e lua, e tai tutusa lava ia mea lea e ave ai le faasea, ona e le i atoa ia aso o fina le o suafa ia le Susuga ia Laauli ma le isi la fina le i ai. Ou te iloa le suafa ae ou te le fia taua le suafa e ta te alofa i, ta te alofa i nai itumalo faapea ia. Aua leaga tele Toleafoa le tau mai ae la ua iloa e le atunuu. Ia, la ua tatou iloa e le i atoa la tulaga nei. Afai la e sao ma moni le Tulafono, e leai ni auala faaalatua ae fai sao lava le Tulafono, lona uiga, e tatau loa ona faagafua ia nofoa ia e lua le FAST. A faagafua la lea, lona uiga, ua sau ai la le HRPP la e lona lua mai. A, lona uiga, o le isi la lua nofoa ia e lua, e swingi mai le itu o le HRPP. Ia, a lea lona uiga a uma le lua na, lona uiga e toe lua lava nisi nofoa e pauu mai itumalo le HRPP ma le ma le ma le ma le ma le FAST ma le HRPP ma le SAP ma le Tutoatasi. I lau lava na tilotilo atu i le taimi lenei, afai pe la e faamaonia e le i atoa aso monotaga o suafa ia e lua a le FAST, lona uiga e tatau ona faa e tatau ona aveese ia laua mai totonu aua ua soli le Tulafono a faiga palota. Lona uiga, e swingi mai la nofoa na e lua i le HRPP. Ia, lona uiga e fai foliga mai, Ou te vaai atu e le atoa le 100 aso o itumalo le HRPP ma maua le kola a le malu o le atunuu. Ioe, e tele lava auala e toe maua ai faamanuiaga a le atunuu. Aua a pauu mai nei sui o le FAST, ia ou te talitonu lava e toe maua le kola lea na alalaga ai Samoa, 5 tausaga, e tai 500 amata mai le pepe e sau i le tagata matua i le tausaga, ae ese ai ia pelega ma le supa. O faamanuiaga uma ia e maua talatalanoa, pe a kūulu mai se toa, se toafa po o se toalima a le FAST i faamasinoga ia. Ia, ona avatu ai lea o le fesili a talatalanoa Tesa, e te talitonuina ia faamasino ia latou te faia faamasinoga laiti? Aua o le mea lea na fai i tausaga talu ai, na pauu uma sui o le HRPP, ae tutū mai sui o le FAST. Ia, e 7 ea faamasinoga na fai, e tasi le faamasinoga na manumalo ai Lauofo, a o le isi ono uma na faiaina ai le HRPP, ae toe faasala mo le 10 tausaga. La la ou te fesili atu i lau Afioga, e te talitonu e faia faamasinoga ia na faia i tatou faamasinoga i le tausaga, ua faamasinoga ia e tau o faamasinoga mo mea o talosaga, e tasi lava le avanoa e le lua. Le a sou finagalo a talatalanoa Tesa i lea mataupu? Faafetai lava, faafetai lau Afioga Toleafoa i le faafesili foi i le vaega lea. O au ia, faigofie i lou manatu, o lou lava manatu, afai e le i atoa le le a foi le le piliota lea e tuu mai e tatau ai ona e qualify i le i le i le nofoa lea o le a e tauva ai, afai e le i atoa le 3 tausaga, e le tatau foi ona talia oe i totonu o le o le a foi o le o le a foi o le o le o le o le lola lea o le a e palota ai. E o le mea lena e e e manaomia, e manaomia ia le faamaoni o tagata uma. Mo. I le i le i le manaomia le faamaoni o tagata ia lea tatou te faatuatuaina e faia le galuega. Ia, lea ua tatou faalogo i ai, e faalogo la i ai i le palota lea na tupu mai, 20 tagata e le i e le i resitala. A faafefea o atu e palota ae le i resitala? O le mea la ia, e tatau lava faatumau pea, a le atoa lou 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 resitala, aua ne i palota. A, mea na tatau, o le mea sao lava na e tatau ona i ai, a le atoa foi le piliota lea e tatau ona e na e na e resitala ai, ia aua la ia e te alu e te palota aua na e te iloa e te solitulafono lou mea na lea o le a fai. Ia fai la le mea lea, se alu i o le o se tama o le matou aiga na e na e oka le le fetaui o lena mea. A, a le, if you don't qualify, e le, you don't qualify. Aua, ae a, e le mafai ona e palota aua e palota i le isi 5 tausaga. A o le mea la lea ua tulai mai nei, a, tele lava ia le faaletonu lea ua i ai le le a foi le tatou atunuu. Ua vaai la le tele o mau mea lea e a foi, na amata mai lava i le i le Faamasino Sili, amata mai lava i le Faamasino Sili i lana tala lea na fai, o le o le o le e ui lava ina solitulafono, you know, ae faaaoga pea. A, ka le tele, tele tele le faaletonu lena i lena, e ui lava ina solitulafono ae faaaoga pea. A, o faapea nei mea, e mafai ona e mafai ona e avea i le faamasinoga e sa tiu i lana i lana fai, ma e tatau foi ona toese, aveese ai loa ma totonu o le faamasinoga. Aua o lea la ua toe, o lea e manao e totonu o le, e totonu e vaai uma e ia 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 faamasinoga o Samoa ma le faamasinoga palagi. Ia, lea e manao uma, e manao uma ia e tauave ia ia mea na ma, ma pule ai ia. A, ae le o faia le mea sao mo le tatou atunuu. La faapefea la na tatou, lea la lona uiga la, e o atu nei foi la le faigamalo, e toe foi e, o le mea lava e tasi lea la o i, pei o le mea na ou te le o fiafia ai au i ai lau Afioga Toleafoa, o le lē faatinoa o, o tofi o, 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 o tagata nei, lea la ua tele ai le faaletonu. A, i le mea foi la lea foi lele o le le mafai ona e le i qualify because leaga o lea na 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 toa toa uma atu ai ia le ia le ia le le faiga palota ma fai lona suafa. A lea la e e e le faatoa e le i taitai ona atoa se pilioka foi lele e iloa ai o e e oe e e e e tatau ona tofi mai. A lea la ua alu atu malo, a lea ua aumai loa fai mai, ia o lea e okay. A o le mea lena, o fea, and then you sort of wonder, o fea la o i ai ia le, ia le, ia le a foi le, fea la o i ai le pule o le, o le Matagaluega lea, la e i latou Tulafono, e faapea mai le Tulafono, E 3 tausaga pe 2 tausaga pe faapena, na tatau ona qualify lea o tagata. Matagaluega o le Komesina o le Matagaluega e kuatia ia e latou mea na ua le ua le it seems ua le ua le amanaia le Tulafono na tatou faia lea na fai uma e le e ua o latou o latou lea na faia le Tulafono ae latou le mananao ma le tilotilo ane i le Tulafono lea ua le ua le faataunuuina. Ia, a lea ua ua foi ua mafai ona sao mai ni tagata i totonu o le o le Palemene a le tatou atunuu. Pei o le mea lena, o le o o si tamai si tamai ia po'u lava sa i ai ia le ia le tele sa i ai o o le faaletonu sa i ai, a lea ua matua atili ai ma ua tatou lote lotea loa ia le ia le ia le taatia mai o le faaletonu lea i ai. Ia ua tatou tilotilo uma lava i ai. Lau Afioga Toleafoa i lenei taimi, tele le faaletonu o le tatou atunuu. Ae ia au lava ia, o lea ou te tilotilo lava i luga o le Faamasino Sili. Faamasino Sili, sa tatau lava ona ia faia le mea e tatau ona fai, o le faasao mea ia na lea na fai mai e ui ana solitulafono. Ae ae faaaoga pea, a, se faavae solitulafono, e faaaoga pea. O le vaai la i le tele tele o le o le tele tele o le alu i tua o lana faamatalaga lena lea. Lea la ua toe oo mai i le taimi lenei, lea ua toe pisa ai foi i le i le i le aso lenei taimi. A o le mea, sa tatau ona e faia le mea ina ia mafai ona faataatia ai ia le ia le tulaga sa i ai. Ma ma toe aso ma toe tatau lava foi ona toe ave tusi ia ia Laauli. Se le matou se le mea lena na fai ai outou le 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 moi na ua uma na ua uma tausaga. Ia le latou toe foi ai i ia mea, a, talu ai o le le faasaoa o le mea ua na sese. Le le faasaoa o le mea na sese. Ia tatou alu alu ai faapea ua lava tele le faaletonu tulai mai. Ia lea na le tatou o atu lava i le faamasinoga, o le faamasinoga ia. Ia na e leai ma se isi na sau toe pisa faapea, a na uma ona fai mai foi lele e a foi solitulafono, a, ia le solitulafono le le a foi le mea lea na tou faia. E faapea la ona faasao le mea lea, a, faapea la ona faasao le mea, faigofie i upu na fai ma gaoioiga na fai. O le mea lena e faigofie, o le tatou atunuu e faigofie atunuu malamalama lelei se mea. Ia o tatou talanoa ai la, ia a le faalavelave, le mafai ona tatou toe talanoa i mea nei, ona o le tele o le solitulafono leaga lea e taatia mai, e a foi e taatia mai lava ia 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 mea faaletonu ia na tulai mai i le taimi o le o le a foi o le 2001. I le vaai la ia i ituaiga mea la ia ua tulai mai, ia mea faapea. Lea foi la ua aumai ai ma lea soligatulafono, ua le atoatoa ia aso foi lea e tatau ai ona qualify ai loa i le piliota lea, lea ua le atoa. Lea ua le atoa. A o tagata foi na avea ia, ia na, na tau atu i ai mea nei, sa tatau ona fai mai, sorry, e, o, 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 o lou nofo lea na faatoa fai i le vaiaso lea, e le fai e faatoa fai po o le isi 3 i le 4 po o le 5 tausaga. A, o le mea lena e tatau ona i ai. A le faalavelave, manaia tele le mea foi lele o le alu alu lava o lea alu atu ma lana $20, ia, o mea e fai sau lunch, mea avatu le tupe lea e fai sau lunch. A, o le a le mea le leai se mea. Na le tatou talanoa, talanoa i le Atua, faafetai i le Atua ma i mea uma e fai. A, ae o le le faamaoni o le tatou atunuu, mea na lea e tulai mai ai mea faapenei, lau Afioga Toleafoa i mea faapenei, aua o mea e mafai ona foia, a ua le mafai ona foia, tele tele le mea foi lea o le tele o le faaletonu, o le tau faasee, o le o le o le tau faasee, o le pepelo. Moi, Mea moi. uma lea e tulai mai mea nei lau Afioga Toleafoa. Moi. I vaega foi o le sau faamatalaga lena i lenei taeao. Fai mai Samoa tulai, e blame lava le CJ o Satiu for what is happen in Samoa. Faapena foi i nisi ona manatu, ua tatau i le HRPP ona fai se moliaga a Satiu i corruption ia pe a uma faatautoga. O le ata lea ua taatia mai, ae talanoa te sa e faamoe ai le mataupu le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O lea ua tutū ia le Vaega Faaupufai i le mea na masani ona sau ai. Afai la e le faaaogaina e Satiu le Tulafono lea ua loa te iloa ua le faaaogaina, O ai la e tatau ona molia? Aua o lea e manaia le finagalo o le atunuu, manaia le finagalo o Samoa tulai lea na aumai lea ou te faitauina atu. E tatau la i le HRPP ona ave se latou, leaga lea ua le faataunuuina le faaiuga lea na faia e Satiu i Fina le aua o ia na faia. O lea la ua atagia mai, o le a lava se mea le Faamasinoga i luma atu i le Susuga ia Laauli, ia te au lava ia, leaga lea ua tutu faatasi i le faatautoga lea ua fai nei, lea ua manao Vaega Faaupufai e toe faamaopoopo le Faavae. Afai la lea ua tu mai le Susuga ia Laauli ma le FAST, fai le faatautoga, o atu ma le HRPP, fai le faatautoga faatasi, o le a le tulaga lea ua atagia mai i, lea ua maopoopo, ua tutu faatasi i lalo o le Tulafono. O le fesili la a talatalanoa, lona uiga la, e toe sasi loa se isi o pati ia e tatau lava ona faamamalu le Tulafono. Tatau lava. Lea la tatou vaavaai ai nei i le tulaga lea nei i le fina le le suafa Laauli lea ua ave i totonu o le Faamasinoga lea, e ave i totonu le complaint a le HRPP i le Ofisa o Fina Komesina o Faiga Palota, avatu ai ma le isi matai lea e sau mai le motu o Salafai, e la foi e tulai mai le FAST. E tatau la, pei ona e saunoa Atatanoa Tesa, o le Tulafono lava o le Tulafono. Afai la e moni e le i atoa aso o matai ia e toalua e tusa ai ma ala o le Tulafono o Faiga Palota, e tatau loa ona faagafua nofoa ia e lua a le FAST, ona see mai lea o le latou numera i le 30 i lalo o le 28. Lona uiga, e toe lua la le nofoa e tuuulu mai lalo, tutusa loa, 26 26. A o le vaai atu lea i ai i le fale mafaufau, e 12 sili atu ia sue o le HRPP ese ma isi sue ua au i luga o le 20. Afai la o le tulaga lena lelei nei, ia le mea tonu lava lena e taua ai le mea lea ua tupu nei. Afai ua faamamalu uma ma savavali i lalo o le Tulafono i le taimi nei, e ui lava o lea e tagi mai le Tulafono na faia e Satiu, ae o atu e fai pea le mea lea ua i nei, lona uiga la, e tatau lava ona mulimulitai loa faapena, aua ne i toe sulia le Tulafono ae oo mai lalo o le Tulafono. Afai la e faamaonia mea ia, ia ua lua nofoa le FAST, ia, ese mai loa ma mea ia. Lea la e i ai lenei taeao a talatalanoa, ou te iloa lea ua faamuta la le talatalanoa i le mataupu lena. A o le mataupu la lea ou te fia fesili atu ai, o le a sou finagalo pe a fai faamasinoga ia laiti, o le a le mea amiotonu, o le aumai o faamasino palagi e faia, pe fai pea e tatou faamasino ia faamasinoga ia aua e leai ni apili a talatalanoa Tesa, o le matautia lena o le faamasinoga lea. O le a sou finagalo? E faafetai lava. O le, o le, o le, o le tulaga i lau vaavaai i ai, a, po o, po o a foi, po o faamasino, faamasino mai fafo, po o po o faamasino, faamasino Samoa, a. O la e latou te iloa lelei lava ia le, o le olaga faa-Samoa. A e soli lava le Tulafono o, po, po, you know, like for example, faapea o kufagatupe, a. O kufagatupe a ia, e, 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 e sao, e le sao lou, lou, lou kufaga. Aua leaga lea sa sa atu i le Tulafono foi lea, le Tulafono foi lele o tatou faiga palota, e le mafai ia faia ni au kufagatupe, a, e le mafai ona faia. O le mea lena, e le tatau ona solia e se fai ua e solia ia, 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 ia foi e Tulafono na, a ia lea ua tatau la ona e faamavae. Na e faamavae ma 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 lou tofi, ae te le nofonofo ai lava ma e faapea mai, o lea o au lea na malo. A, e tatau ona e faamavae, aua leaga o lea ua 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 e le savali. Ma e o le mea tonu lava lena lea ua lou tupu. A, leaga la e fai mai lava le Tulafono e le mafai ona fai ni tou tufagatupe. A la e o lava tagata, e oo lava i sui feoai solo ma tufa tupe, ia ua e faalogo la i ai i le mea lea na tupu nei. Faalogo la i le mea lea na tupu nei, a, e, e a foi e, na o le alu atu lava o taavale foi lele tu, oso i fafo le tagata, savali tamoe atu togi atu ia le, ia, ia le pusi tupe i, i lea aiga, lea aiga, a. Ia o tatou iloa, o ka se ke leo le faaletonu, mafua i se a? Mafua i le le faamaoni o tagata o le tatou atunuu, a, mafua i le le faamaoni i, o tagata o le tatou atunuu. Ioe. Pei o le mea lea e fetaui lava lena lea o lo o tulai mai i le taimi lenei. O lona uiga, e tatau ona fai ni tatou Tulafono foi lea ia sologa, ia ai sologa e fai, e sau se agelu e sau e a foi e vaai po o savavali tagata i lena Tulafono pe leai. A o le mea ia, e le tatau ona tupu, e tu lava i le tagata foi lele ma lana faitalia. A faapea lava la o oe na e alu lafo ma ave tupe ma tagata foi lele, a la e te alu i faiga palota, na e iloa loa laia, e tele lava le faaletonu lea na e faia. Ia, a o le faalavelave lena, o le matua e tilotilo foi tagata ia, o le latou lava matafaioi lena o le o e ave tupe. Aua leaga e te faalogo, tele lava faiga palota lea e i ai. E a foi, e a foi e tau fai o uma tagata e tufa tupe, na o le tufaga tupe lava. Na o le tufaga tupe, ae leai ma se isi o alu talanoa, e a, ta te, ia, o le a se mea, ia, manaia fai lea, ia, ia le atinae lea si o outou aiga ma mea faapena. Ae lo le mea lea e i ai, na o le alu atu lava foi lea togi atu i ai le fusi tupe, ia na e alu lava laia. I vaivai la le tele o le faatauga o le palota lea o lo o tulai I, pei o le fesili la e talanoa. Pei o le fesili lea na avatu. Le a la sou silasila i ai ma sou silafia i ai, e tatau ona aumai ni faamasino palagi e fai faamasinoga lea o talosaga ia, pe fai pea e tatou faamasino Samoa? Faafetai lava. E puapua lau tali ai pe a ona ou fai atu muamua. Pe o sa, po o faamasino faamasino Samoa, po o faamasino faamasino mai fafo. It's the same thing. It's the same thing lava lau Afioga Toleafoa i ai i le mataupu lena. Ua, po o le a, po o le a, tele lava le faaletonu lea e i ai i le tatou atunuu. Leaga foi ua faatau lau palota. Ua faatau, ua alu au tupe e faatau ai ia palota. So, o le taimi la lenei, e i ai le taimi e alu alu lava, ua le mafai e isi, e nai tagata foi ia na o i palota. Tele foi le fia o isi tagata i le palota, a o le mafai ona o, ona o le tele o tupe ia e tatau ona ona faaaoga i le taimi o le faiga palota. E pei o le, e pei ona o lau tali lena i ai lau Afioga Toleafoa i le vaega lena e pei ona e faafesili mai ai. Malo, ia lona uiga la le saunoaga a lau Afioga i le Talanoa, ia e tutusa uma lava po o palagi o Samoa, e tutusa uma lava i lau vaai. A, o sao lea? Moi lava, Ia, moi lava, ioe. Lelei. O le faasoa lea e fia faasoa atu ai, ou te manatu, o lea ua faatino le vaega lea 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 ua o atu nei ia Tuilaepa ma le HRPP fai le faatautoga faatasi ma le Susuga ia Laauli ma le FAST. Lea la ua tutū faatasi nei e faataunuu lenei vaega o le Faavae. Seivagana ai la le nofoa lea ou te le iloa po o faatauto le nofoa lea e tasi lea ou te talanoa ai pea ma pea. Ia e le afaina lea tulaga. Tatou foi mai loa lea i faamasinoga ia laiti. I le faamasinoga talu ai, na pauu uma sui o le HRPP ae tulai mai sui o le FAST. Fitu latou palota na fai, tasi le sui na sao mai o le HRPP na o le Susuga ia Lauofo, ae sa pauu uma le isi toaono. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga foi nale, lea la la ua toe tupu mai. Ia ua le fitu la, ua 12 ma sili atu, po o luga i le 20. O le fesili la a Talanoa, ua uma ona taatia le Tulafono talu ai i le Faamasinoga Laiti, aua e leai ni apili. O le mea lea na matua tigaina ai le HRPP, ona la e atu le HRPP e faamaoni, ae aumai le Faamasinoga fai mai, i tofagatupe ia na fai i le taimi foi lea na fai mo mea o road show, a, fai mai latou, o le aganuu lena. O i la, o lea ua fina le ua faaletonu ai loa tatou. Ia, a o mea e tufa i le po, o mea la na tau o le faatosina leaga, a, po o tufagatupe leaga. A o mea ia na fai le ao, lea e fai atu i nei, o mea na fata e mai o le ava, ia, avatu foi se seleni o le ava, o mea na faaleaganuu. O le fesili la, o fea la Tulafono ia la savali nei i le faiga faamasinoga le la fai nei? E foi i le tulaga lea na faataatia mai le faamasinoga i le palota talu ai, pe toe foi atu i le faavae o Samoa e tusa pe $10 na fai ai lau faatosina e te pau lava. A, po o le a lava le taimi, po o le ao, po o le po, po o le a lava le taimi na fai ai, ia, o fea la Tulafono ia la savavali ai tatou? Afai la lea ua fina le ua tuufaatasi Le HRPP ma le FAST ma le SAP ma latou uma e fai le faatautoga e manao ia toe foi Samoa i le mea na i ai. E tatau foi la ona toe foi i Tulafono tuai. Aua o le tufagatupe lea e le complain ai le HRPP, na fai i le po le aso mulimuli. Tufa ai tupe. Ia e le mafai ona ou faamatala le tele o mea leaga o lea e ave i le faamasinoga, ae maoae mea ia e te faalogo ai ma mea o lea e te matauina i le taimi sa ou i ai i Samoa. E matua maoae. O le fesili tele la lea e tupu mai i le taimi lenei. E faamata la o fea le Tulafono ia o le a savavali ai tatou i le faamasinoga ia aua e leai ni apili, ae pau lava ua pau, a. Ia, le ala tonu lava lena ou te tatalo ai, e omai faamasino palagi e fai. Aua e aumai lava faamasino palagi, e aumai lava mulimuli i le faavae. Lea la lea na tele ai le sasi o tatou, ona ua fai tatou siusiu ma fai mea faaopoopo. A aumai faamasino palagi, o le mau lea a le isi faamasino palagi lea ou te taulotoa pea, pau lava le mea e fai e le faamasino, na ona tilotilo i le itu taumatau, tilotilo i le itu agavale, tilotilo mai loa i le saofaiga, fai loa le Tulafono, fai loa ma le faaiuga o le Tulafono ua i ai. E le mafai ona e alu atu toe faaopoopo ai ni ou mafaufauga i totonu o le Tulafono, pe te alu atu. O le mea la lena lea ua tupu nei ia Talatalanoa Tesa. O au la, matua ou le taliaina lava ona fai e le Faamasino Sili ia ma lana vaega ia faamasinoga ia o talosaga po o petition ia la fai nei. Ou te manao e aumai faamasino palagi e fai ona maua ai lea o le sao ma avea ai loa ma toe sao ai le tatou faavae. Ia o lau lena talitonuga a Talatalanoa Tesa, ae a toe fai e Satiu ma lana vaega le mea lea, o le matua tele lava o le masalosaloga o le a tupu mai foi. Ia, aua e aiga uma Samoa finale a Talatalanoa Tesa. E aiga uma Samoa. Afai la e au Samoa o le aiga e tasi, omai loa ia faamasino palagi, aua e le aiga ia Samoa. E mai e fai le faamasinoga a le amiotonu. O lau lena tatalo ou te sauni, ou te finauina ai le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, e tatau ona mai faamasino mai fafo. Aua e i ai le mau lea na faapea mai, aua o lea na ma faasoa ma le Afioga i le Professor i le Aso Toonai, faapea mai, e tatau ona i ai se faamasino Samoa e malamalama ai, a. Lona uiga la, a faapea e tolu faamasino la e faia, ia tasi le Samoa, lua palagi. A. Ae a faapea sau, ae tasi le palagi e lua Samoa, e toe oti foi le mea. Ia tailo i ai, le faafofoga tama ma tina matua, ia o nai motugaafa o le mafaufau. E saili ai le amiotonu a le Atua i mea nei o faamasinoga. Aua o lea ua uma le faiga palota, ia, o lea ua tulai mai le FAST ae tele le complain a le HRPP i tufagatupe, ia ma tulaga faapena. Lea la fai faamasinoga e faamaonia ai pe sao. Ae a fai la le faamasinoga ae faamaonia e sao o tufagatupe ia na fai, e matua le faavaea latou mea ia e ala ma le Tulafono pei ona e saunoa ai foi a Talatalanoa. Ia lona uiga la, e tatau ona pauu uma le Vaega Faaupufai a le FAST. E tatau ona toe foi uma e fai le palota. Ioe. Pei la o le mea lena lea ou te, i le taimi sa i ai, sa matua iloga lava le mafatia o le HRPP i faamasinoga a fina le faamasino ia na faia, faatoa mafatia lava le HRPP. Mataulia fai uma e 26, 26, a. Ae sau pauu na o sui o le HRPP, ae tulai mai sui o le FAST. Ia se i tatou vaavaai la po o fea agai i ai. Ia te au lava ia, ua i ai le matega. Ia, aemaise lava la mea nei lea ua uma fai tofi. Lona uiga, o le matua alu lava le isi, le isi faipule ua maua lona tofiga Minisita, e matua alu lava e ifo i o i le isi, le isi faipule o le HRPP, se malie ia, a, se malie ia o lea ua see lata vaa, a. Ia, pei o mea la na e aoga ai pea le mea lea ou te faasoa atu ai, ou te le taliaina a Talatalanoa e fai e Faamasino Samoa ia faamasinoga ia o talosaga ia e 12 a le HRPP ia ma isi ia e mo le 20. Ou te manao e omai faamasino palagi, leaga e tasi lava le upu e faamanino ai, e aiga uma Samoa. A o le faamasinoga lea, e leai se apili. A o le apili, e i ai loa se tagata i luga e tau ia ala fai, Ia, e le mafai ona faataunuuina le faamasinoga, o le mea amiotonu lena, saili mai se isi. Ae ia te au lava ia, sa tatou faataitaia le 2021, tele le le amiotonu sa tupu mai ai. Ia, lea la la toe tupu mai, se ta te lava lea mea se, fai mai se agailoa, fai agailoa lea. Ia o le mea ea lena lea e palapala mai ai i taimi uma taimi uma e le, leaga aua e te, aua e te finale e te taumate se mea. Alu ma lou mautinoa. Afai na, na le manuia ia mea sa tutupu ma le 2021, aua la te alu taumate. Alu ma le mautinoa. La ua i ai mea e faavae ai lou finau. E le tatau, leaga e aiga uma Samoa. Ia lea ua tatou vaavaai i ai. Le mea lena ua tupu nei. Ia, tailo i ai tama ma tina o le a sou manatu, ae matua solitu le Maota o Samoa viiga o le Atua, e tatau lava ona mai ni faamasino papalagi e fai le faamasinoga ia o palota laiti ia le a faataunuu. Ia, o le tali atu lena talatalanoa. Malo, malo. Ia malo faafetai i lau Afioga Toleafoa. Aua i le mea tonu lava lea ua e saunoa ai, ona o lea foi e maua, e tele lava le faaletonu lea e i ai foi le faamasinoga a tatou. Ia au lava ia, ou te ioe i le mea lea e te saunoa i ai o le mea lea o le toe faaauau pea e foi e ona ona saofai le Afioga a Sakiu i mea, leaga o ia lea na mafua mai ai 2021. O ia lea na tulai mai ai le faaletonu lea na i ai i le 2021. Oi, e tulai mai le faaletonu 2021, a lea foi la toe ave foi e toe fau. Pei o le mea lena lea ta te mafaufau i ai i le taimi lenei. O tatou pea e faaauau pea ia le soli faavae ma le soli tulafono. Mea na lea tatou te mananao. E pei o le tulaga lena, o lea la ua ou faalogologo atu nei i le mea la e te atugalu i ai, ia lau Afioga. E vave foi lou atugaluga, ae sa i ai lota manatu foi lele, e tuu avanoa pea i totonu o le faamasinoga. A faapea la ua e saunoa i le tulaga lena lau Afioga Toleafoa, o lea la ua ou mafaufau foi au ia, e le tatau foi la ona avea se tulaga faapena i tatou faamasino Samoa. Ae ou te alofa i alo ma fanau o le tatou atunuu lea e i totonu o le Ia, se toe fai atu la le mea lea e talanoa, o lea e tu i tai le vaatele. Mataulia oe le faamasinoga lea na fai, na fai e fina le faamasino sinia a tatou, e soli faavae, soli tulafono. Sau loa i tua le apili, o le faamasinoga la lea toe iloilo, le mulimuli lea, ua nofo mai ai Satiu. Sau loa Satiu ma le iuga lena, e sao, e soli faavae, soli tulafono, ae faaaoga pea, faatatau le malelega lea a le Ao o le Malo ua aveesea. O le a la na toe taua le tulaga lena? O ai e tatau ona faia le faamasinoga lea? O le Afioga i le Faamasino Sili, o ia e tatau ona faia. Aua o ia o le Faamasino Sili, o ia o le Taitai. Ave i ai lona faamuamua. A o le a le mea ua le faia e ia le faamasinoga ae fai e isi faamasino sinia le ana ia, ae le faia e ia? A, o le fesili la, o faamasinoga lea la fai i le taimi lenei, e leai ni apili. Ae talatalanoa le TSA, o le mea lena lea e atugalu ai le mafaufau, e leai ni apili. I le faamasinoga lea na fai lea na ave ai le mea lea na sau ai le iuga lea e ui ina soli faavae soli tulafono, na fai le apili. A o ai na faia le apili? Na faia e Satiu. A o Satiu, sa tatau ona ia faia le iuga o le faamasinoga. Ona avatu loa lea o le apili e fai mai i tua e isi faamasino, a o ia e gafa mai aua o ia o le Faamasino Sili. A o le a le mea ua tupu? La ua sau ia fai le tu mai le faamasinoga o finale o faatalitali mai le iuga lea. Ua avatu loa le iuga lea soli faavae soli tulafono. Ae fai mai loa e ia le iuga lena e ui ina soli faavae soli tulafono. O le a le mea na e tau mai ai? E uma loa le faaiuga lena, uma loa. Te le manao la e toe tupu le mea lena. Aemaise lava la faamasinoga ia e leai ni apili. Afai la o latou lea la aumai e fai le faamasinoga, ia, lona uiga, e toe sogia foi le mea lea na tupu. E pauu uma lava ia sui o le HRPP. Ona o le a? O mea ia lea ua talitonu, e le tatau ona toe tupu. Po o le a, po o le a lava, e tatau lava ona tetee faamasino Samoa, Ae tuu le avanoa i Faamasino Palagi na te fai ai le faamasinoga amiotonu lea, ia aua ne i toe tupu mai le mea lea na tupu. Ia, o le fesili la, o fea la Tulafono ia la agai ai? E foi i Tulafono ia na fai e latou e faataga mea ia o tupe i le road show, ae faasa tupe ia e tufa i le po. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, o fea la Tulafono la savavali ai? Lona uiga, e tatau lava ona pauu uma tagata na tufa tupe. Ioe, pe ao pe, pe, pe po, ia aemaise lava ia le tulaga foi lea $10 pe $5. E, e, e afaina ai lava lou palota ma e toe foi i tua e fai le faiga palota laitiiti. O le atugaluga lena lea e i ai le atunuu i le taimi lenei, e le toe fia manatua mea na tupe i le 2021. Alu ia le 21 ma le faigamalo talu ai ma ona foi lavasaiga. E manaomia e tatou se, se faigamalo e savavali i le Tulafono. Afai la o lea ua tasi le HRPP ma le FAST, fai le faatautoga, e le o le amataga ea lena o le tuufaatasia o le tatou Faavae. Lona uiga la, tatau lava ona fai le mea sao. Mea sao la lea ua i ai i le taimi nei, lea la ua tilotilo mai le Faamasinoga, ua le faaaogaina le mea na ia faia. Ua le faaaogaina, aisea? La e o lava ia Vaega Faaupufai ia le mea na sau ai. A o le a le mea na fai ai fua na mea i le palota talu ai? O lea la ua tutu mai nei, o fea la mea e mulimuli i le atunuu? E mulimuli i Tulafono ia na fai, le ala tonu lava lena ou te manao ai, e omai faamasino palagi, tuu i ai le faavae, fai ma le faamasinoga, bingo! O ai ua pauu ua soli, o toe fai faiga palota. O ai lava na sao mai na faamaoni, fai le Malo. Ia o le mea lena a talanoa e faaiu ai foi le ta polokalame, o se manatu faatauvaa lena o le tatou polokalame. Ou te manatu, e oo loa le vaiaso lea e fai le talatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ou talanoa i le mataupu lea, ou te le manao e toe tupu le mea lea na tupu i le 2021, pauu uma sui o le HRPP, fai tasi lava le faamasinoga. Ou te le manao la e toe tupu le mea na i le taimi lenei. A aumai la faamasinoga palagi, ia e malie ai le loto. Aisea? Ua tele faaiuga e fai faamasino palagi e manumalo le HRPP i lalo o le faavae, lalo o le Tulafono. Ae a faapea nei la e toe mai fai tatou faamasino ia, ia ou te le faapea atu e a, ae ou te matua teena lava talu ai mea na tutupu ae talanoa Tesa ma le Faaulilafo. Malo. Ia, malo faafetai lau Afioga Toleafoa, o lea ua faaalia lou finagalo i le tulaga lea, aua o au ia, faigofie lava au ia, a, tatou alu uma mo le tatou atunuu. A, ona e i ai la le element lena foi lele, faaaoga faamasino ona o le latou tulaga foi lele e le o i ai se isi i inei, foi lele e a foi mo le latou faautaga loloto i ai i le mataupu. Ia ona ou ioe atu ai lea i le mea lena pei ona e saunoa ai i le taeao lenei, ka e fai ai foi e Faamasino Palagi ia le faaiuga o le tatou o le tatou mataupu. Aua o le mea foi lena, o au, you know, I've given up i a foi i le tatou i tatou faamasino ai nei. Ia, ona e tele lava foi le faaletonu na vaai ai ita, a, tele lava le faaletonu na vaai ai. Ia, ae ua ou io atu i le tulaga lena pei ona e saunoa i ai lau Afioga Toleafoa, tatou ia se i faaaoga foi ia mau uso, nai uso ia mai mai atunuu i fafo, e mafai ai ona tatou maua se faaiuga lelei mo le mo mataupu o le tatou atunuu lau Afioga Toleafoa. Ua tele ia faamasino e aumai faamasino palagi faasao ai le faavae. Ua tele. Taimi na fai finauga mai a tatou ma le, ma le fasa i le mea lea ua tuu atu, e sau lava, e tau tutū lava faamasino palagi i le faavae. Ma o le manaia foi lena o le faamasinoga pe a fai e faamasino palagi, leaga e leai ni apili. A aumai lava le iuga o lena, e mautinoa lava o la e faavae i luga o le faavae. Ae a aumai nei ia tatou, tatou faamasino Samoa, ia lea ua ta vaai atu, ia, ua leva tausaga o tumau le Tulafono. E oo lava i le $10 e faasa. Ia, ae aumai faamasino tatou, omai fai le iuga fai mai o le mea lea na avatu i le road show, ia, o le faatamalii, o le faa-Samoa le aganuu lena. O le a le aganuu? O le a le aganuu? Ia, O lea la ou te masalosalo ai, o le a le isi Tulafono e fai mai e faaaoga ai la tupe ia na tufa i le po? O mea la na lea matua ou fefe ai lava ma ou te le taitai ou fia manatuaina le mea na tupu i le Faamasinoga talu ai. Lea la ua agavaa Faamasino palagi latou te omai e fai le faamasinoga lea. O i e te talitonu ai, lea faatoa sao ai faiga o tatou mea. Sa i ai le manatu foi lele i Faamasino Samoa e malamalama. Ia a o le taimi nei la, tele le fesili, mafua mai le 2021. A faapea mai foi nisi faapea latou mafaufauga, ia Toleafoa, ua uma na taimi. Te iloa foi lava le taimi nei o lea foi, ioe, sao, ua uma na taimi. Ae tatau ona fai se ai o le mea lena na tupu. E le faapea la e te mai ma lagona na fai mai ua uma lena taimi. Leai, la e mausali lava le upu foi lena, o le mea na tupu, e toe tupu foi. Mea la lea lea e vaai atu nei, na tupu foi le mea lea, e toe tupu foi. Lona uiga, afai e le faia le auala lea, ia e le umi foi le faigamalo lea e tulai mai. O le isi mataupu mulimuli lea e faauma ai le ta polokalame a Talanoa Tesa, o lea la ua fai le faatautoga, faamato afea e tupu ai folafolaga ia na fai e le Susuga ia Laauli ma le FAST. E mai ai tupe i nai tina foi na le ua amatalia, o lea na folafola le HRPP 100 aso. Ia ona mai ai lea o le tupe o pepe fou. Ia toe, a o le mea lea na fai e le FAST, e le i faatulagaga mai. O le fesili lea a Talanoa, aua e manaia foi lea se i faalogologo uma mai le atunuu. Faamata la e tupu mea ia na polomisi ai le susuga ia Laauli, e 200 miliona le la avatu i le tulaga foi lea o le paketi foi lea lua, le mea foi lea o le poloketi e 2 miliona. Faamata e tupu lena mea, e faamata e tupu mea ia e avatu ia tupe aua pepe ia faatoa i. Faafetai lava lau Afioga Toleafoa. Ia au lava ia, i le tulaga lea o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi lenei, aua o lea tatou te le iloa, aua o lea ua tala, ua saunoa ia le a foi le ia le le afioga foi ia Lautimuia lea sa Minisita o Tupe, fia fia miliona la e i ai, ia au lava ia, ou te faatalitali lava au ia, na pau lava le mea, ia talosia ia taunuu, talosia ia taunuu, aua o le tulaga lea e tulai mai ai, faaletonu foi le Tala o le Tupe na i ai. E moni lava la, ia ae tatou, we always hope for the best. E mafai ona e taitai o le tatou atunuu na tulai mai mea. A ia au lava ia, I can hardly io atu ia e taunuu mea ia. Ai e taunuu mea ia. Ia au lava ia, you know, so might as well. Na o tatou lava lea e talanoa i ai ia. Yeah. All right, thank you. Yeah. So, yeah, o le o le o le o le o le tulaga lena lau Afioga, lau Afioga Toleafoa i lenei Fai mai le fesili lea, fai mai le fesili lea aua ou te iloa le faasoa mai, aisea na le aumaia ai faamasino palagi e fai faamasinoga o Samoa? Ia, manaia le fesili. O le tali, i le taimi na lea na fai ai faamasinoga nei, sa ave ai le talosaga e le i mafai. Ina ua uma la mea uma lea, ona ave loa la ia lea i le, i le mataupu foi lea i le Ofisa o Sulufaiga, lea la na aumai ai le mea fou na na aumai ai, ia fea mo le atunuu, faamasinoga, e omai ia faamasino palagi e fai apili. Lea la e tele o apili ia e fai nei, tele na fai e faamasino palagi. I le faamasinoga lea, aua lea e manaia foi le fesili lea a si uso lea, o i la i le vaega lea a Talanoa Tesa, e leai se apili e fai i faamasinoga nei, e uma loa ona lau le iuga, uma loa. Pe sese le iuga e aumai pe sao, that's it, ua uma. Lona uiga la a tuu mai la i faale-mafaufau, e tatau la ona aumai faamasino palagi. Aua o le mea tonu lava lena na mafua ai ona toe aumai faamasino palagi mafua mai mea na tupu i le 2021. O le fesili lea lea faapea pe o le a le mea na le omai ai palagi, o le mafuaaga lena. Leaga sa fai atu foi na le ae le faataga mai, la e fai lava i le faamasino a tatou. Ina ua uma la ona tupu le faamoemoe lea na ave lea o le complaint, lea la e sau ai le mea fou nei. O le mea fou la lea e i nei, afai e te le manao i faamasino ia, Ia, e tatau ona mai pea faamasino palagi leaga la e i ai le talitonuga a oe e le o fetaui i le mea lea e vaai atu i ai. Ia, pei o tulaga na e i ai e tau fina le tatou, e le faapea e finau vale se isi ae talanoa, ae finau i le mea e tatau ona taoto ai, ia ma lelei ai le tatou atunuu. Ia, pei o le tulaga lena e i ai. Ae ou te iloa toe talanoa le mataupu lea, leaga ou te le teteia o taliaina Faamasino Samoa e faia faamasinoga palota laitiiti. O le mea lea na ou fesili atu ai, pe taunuu mea ia na saunoa ai le Susuga ia Laauli ma le mea nei. Ia, tailo i ai. O le HRPP na tau le 100 aso. Tau le 100 aso. Ia ona faataunuu loa laia lea. Ia, a o le i le FASA, e le i taua se aso. Ia, o le mea lena e i ai, a outou mananao le kola, ia tapuaia le faamasinoga laiti, ia pauu mai i lalo le au tufitupa, ia ae toe maua le avanoa e aumai ai meaalofa a le atunuu ua uma ona folafolaina e le HRPP. Ia, la e maua le tatou avanoa a talanoa Tesa. Ou te iloa foi na ua oo, ua oo oe i luga i tausaga foi na le ua maua lou, lou, lou penisone. Ia, lona uiga, o oe foi le isi tagata e le faamanuiaina i mea uma nei i le HRPP, a o mea ia na polomisi ai le FASA, ia, ou te tuua ai le question mark lapoa lava, ou te le mautinoaina la. Ia, ou te le mautinoaina pe taunuu le tele o nei folafolaga na fai. Ia, ae vaai faale-mafaufau, ia, manaia foi lea ua vave usu le fono, vave fai le Tala o le Tupe. Afai la e la amata ona toe pe ma toe pe ma toe pe le power i le taimi na tulai mai ai le vaega Fiame ma le latou vaega aua o le fasa lava lena. Lona uiga la o le fasa lona lua lea la mei nei. Lona uiga, afai nei la e pe moli ma toe pe ma toe pe ma toe pe, ia, o le ata la lena e tau mai ai, na e palota lava oe ia ma lau silafia e te manao i se faigamalo i tutupu mai mea faapena. Ia, ae ui i lea, la e maua le avanoa, a pauu mai loa ni nofoa ia a le FAST i faiga palota laiti, ia, na e sauni loa lea e faitau ia aso e 100. Ia, ae ou alu e tauanau i le Afioga i le Taitai Sili faamolemole moomia le kola. Ia, ae manaia lenei itula talanoa Tesa i se mea toe saunoa i ai. Ia, ae maia le avanoa e mai sino faatofa foi le paia lasilasi o tama ma tina ua mafai ona faafofoga mai i le ta polokalame i lenei aso ma sou faamanuiaga. Ia maua foi le ta avanoa mo le aso taeao ae talanoa Tesa, e se isi mea e saunoa ai, la e maua le avanoa. Malo lava faafetai le saunoa lau Afioga Toleafoa. Tainane foi o le tapuaiga a le tatou matua ma tama ma tina matutua o le tatou atunuu. Ia o faafogafoga mai pea o faagasolo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia o la matou faamatalaga i lenei foi taeao fou, ia faapena ona alofagia e le Atua fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei aso, pei ona saunoa le Afioga a Toleafoa, ona tatou toe feiloai ai lea i le taeao a taeao mo le faaauauina o le tatou polokalame. Ia manuia tele fuafuaga a le tatou atunuu mo lenei aso aemaise o galuega. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma ia o lo o faafeagai ai ma le tatou atunuu. Ae ia manuia lava lenei aso i le faafofoga a le tatou atunuu, ia aemaise foi ia galuega foi ma fuafuaga i lenei aso lau Afioga Toleafoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao pe aulia i le suafa o le Atua i lou lava i lenei taeao. Ia faasoifua ia. Malo, faafetai atu talanoa Tesa lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu, ia sina upu faaopoopo foi i le i ai foi se mea ua paopapa i le faafofogaaga tama ma tina aemaise foi le tatou polokalame, ia tou te silasila mai, ia e mua lava ia maua ma talanoa, ia e le o ni tagata foi e moni foi ua faasolosolo i luga tausaga, ia ae e le e ai lava taimi e sasi ai faiga faamatalaga tama ma tina, ia o le agaga lava ia tatou maua se mafutaga fiafia, ia aemaise foi se mafutaga faatasi ma le agaga o le Alii. Ia aua ne i o tatou fiu e sula le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o tatou taumafaiga uma pei foi na tautua mai foi le Afioga i le Atatanua Tesa mai Niu Sila, ia mea uma e tuufaatasi e momoli ai le viiga o le Atua. O le a se manatu, o le a se lagona, o le ala foi lena e faamalulu atu foi ia i latou foi na le, ia e faigata lava ona faataga e Toleafoa ni tusitusiga foi na le e faale manaia, leaga le toatele o le aumatutua e faitau komeni ma faalogologo. Ia a vaai mai la i luga a la e fai mai foi se komeni finale, ia, e alagatau la e Toleafoa ona tuu oe i le valoa, aua ne i mafai ona e toe komeni mai ni komeni le manuia. Ae pei o lea ua faalalolalo atu foi i lenei itula i le tatou mafutaga, e ui ina oloa lava o nei le aso e finale, ia ae le mafai ona aveesea ai le tatou polokalame leaga e toatele foi tatou e fiafia lava e faalogologo pea i le tatou polokalame o a ni mea tetele. Ia faapena lava i measili, faafetai i le Atua ua faatonuina le aso taeao, ia o le a toe atoa atu ai le tatou auvaa, toe taunuu mai foi le tamaitai i le maota le susuga ia Ainuu, ia atoa foi lea mo se pogaaka i le aso taeao, ia ma faatalofa aloaia atu foi i le tou paia ma le tou mamalu. A o lenei itula, ia e le gata atu faatofa atu i lau Afioga i le Atatanoa Tesa, ae faatofa atu foi i paega uma lava o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, susuga i faafeagaiga o tupu ma ee o le tatou atunuu. Ia manuia lenei aso, feiloai i le aso taeao. Soifua ia. Soifua ia. Mike. Hello, Mike. Ia, le viiga le Atua tatou te faaiu ai. Ua le mafai ai Satani e tu.